Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 30 tarík januwari 2025, bicíbbaror hóbor. ARC News hóboror surki. Nizor zagat nizor farat wafes der hoiyé Mog bagiye. Aikkep cóorot asé dé Rohingyare barazori militari hámot golaibálla kucíc gorér militari hókumote. Mondu elahar Rohingyar perecani nizor kissú nái. Indiyar zobinor uore asé dé Rohingyare fonná foribálla cúzuk dito hoiyé NGO ye. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahar mazé militari kaunsil loiyóre Mog bagir loi zobordos lorai ókkol óiyoré aiccé dé ibár mazé decítta Mog Hindu Rohingya ókkol begór boni giyói dé ítararé ehónor thaimot aste aste nizor wafesi zagar mazé férok der hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Januwari macór 1 tarík lóti 27 taríkor bútore 1724 foribaroré wafes férok nizor zagat diyé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana kissú Rohingya yó cámil asé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana 23 tarík januwari 2025or hálotot 500 foribaroré wafes nizor zagat nizoré diyé, 26 taríkor hálotor mazé 900 foijjonto foribaroré nizor zagat nizoré wafes zaibálla buliyóre onumoti diyé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana januwarir 27 taríkor mazé yó 274 gúa foribaroré diyé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor riport mozin becíca Mog ókkol wafes nizor zagat nizoré diyé dé yíano riport faa giyé dé yíanor fúañtiyana cántir torof loiyóre Rohingya ókkoloré nizor zagat nizor górot nodé dendilla riport ókkol Arkanor riport mozin zana giyé. Yían óiye dé Star News riport. Arkan raijjo Aikkep cóorot asé dé Rohingya musolman ókkoloré militari kaunsilor torfóttun barazori militari hámot golaiyóre beca Rohingyar uore ocánti ókkol foida gorí baade ehónor thaimor mazé Rohingya ókkoloré beca beci bail diyóre ar mattaiyó militari hámot golaibálla kucíc gorí aiyér dé yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjo Aikkep cóorot asé dé Rohingya ekzonoré 2 bossá soil 2 lak thiañ dóre 1 mace militarir torfóttun di zaibou hoiyóre militarir torfóttun beca beci bail ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Agor thaimor mazé 1 mace 1,20,000 thiañ salari laza diyé dé buliyóre yó militarir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanoddó ehónor thaimor mazé 1 mace 2 lak Borma thiañ dó 2 bossá soiló 1 mace di zaibou hoiyóre militari kaunsilor torfóttun elan goríyoré aiyér dé yó asé. 2024or mazé yó 2000 foijjonto Rohingyar fuain ókkoloré militari hámot golaiyóre ham ókkol gorí zadde yíanoré yó riport faa giyé dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Rohingya ókkoloré beca beci bail ókkol diyóre militari hámot golibálla buliyóre elan ibá gorédde dahá zadde yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana ek dhákottú militarir torfóttun barazori militari hámot gola ar dhákor torfóttun Mog bagiye beca zulum ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Western News riport. Arkan raijjo Mondu elahar Rohingya ókkoloré wafes zaibálla tinnán farar manúic ókkoloré ezazot diyé dé tará nizor farat wafes zaiyóre beca ocánti laiggé hoiyóre perecanir sáte Mondu Daily Newsor mazé elan goríyoré aiccé. Nizor farat nizor góror mazé laki accíl dé soilor basta, moóic, goru, sóol uddó, saikel uddó, gari uddó, górot estemal goré dé endilla sis-bis ókkol nizor górot eri accíl. Begór boniyóre wafes ar motta nizor farat górot zaibálla ezazot faiyóre giyé lóti honókkan jinís dahá nozar hoiyóre yó perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Nizor góror mazé wafes zaiyóre ekkán bát háibolla botton uddó nái hoiyóre yó perecanir sáte elan goríyore aiccé. Mog bagir torfóttu nizor farat zaibolla tinnán farar Ruáingga ókkolore onumoti ezazot dileyó nizor farat zaiyóre nizor górot accíl de sisbis kessú nái de yíanolla becá perecani lage de hotá hoiyóre Ruáinggar torfóttun elan goríyore aiccé. Mog bagiye sisbis íinoré lutfat lussan gorí felaiyé de yíano buzá zar hoiyóre ek Ruáinggar horkotiye kemottún elan gorí aiccé de yíanor fúañtiyana aró becá beci Ruáingga ókkol begórot asé de yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana ar dhákor torfóttun Butidong elahar Ruáingga húdunoré wafes zaibolla buli Mog bagir torfóttun ezazot komfuricá dileyó tará yó becá perecanit asé de yíanoré Arkanor Butidongor riport mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana Butidong cóoror 5 lombor maháldát asé de Ruáingga zetará asé ítararé nizor farat nizoré zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun ezazot di zaileyó ehónor thaimot nizor zagat nizor farat zaibar thaimor mazé ar hodún Mog bagiye aiyóre mana goródde yó asé hoiyóre Arkanor riport mozin zana giyé. Yían óiye de Modou Daily News riport. Indiyar zobinor uore asé de Ruáingga ókkololla buliyóre cántir torof loiyóre elóm ókkol fori faribólla buliyóre NGO torfóttun Indiyar hókumotor hañsé elan gorí aiccé de yíanoré takidat gorí zar hoiyóre Indiyar Supreme Courtor torfóttun elan goríyore aiccé. Indiyar zobinor uore asé de Ruáinggar fuain ókkol cántir torof loi fonná foitté mouka nodedde yíanolla buliyóre NGO torfóttun Indiyar hókumotor hañsé elan goijjé de yíanoré cántir torof loi takidat gorí zadde hoiyóre Supreme Courtor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañtiyana kessú Indiyar zobinor bútore elóm fori farileyó aró becá beci Ruáingga ókkole cántir torof loi fonná fori nofaredde asé hoiyóre Ruáinggar torfóttun elan gorí aiccé. Yían óiye de India Times riport. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.